Kardom penibeltar jigtha penibeltar than pang phi niliputi materon pi aprangsi beltan ton pen cipajil midam te aprang beltang kung pi arjigtha CPIML asonga hin penta pini karli tang sumila ronghang pi phan chikimo pon lapen milur ke kaya sai ke deng pon West Karbi Anglong dongkamukam lang han pathua klamalong International Labor Day Katalon pon Manja pen kilometer pli an kahelo dikoy terang arong along voterang selher group asai hem kimi kang pupon Beltang kung pi arju pon data phit puthar beltang ton pen cipajil midam sina dikoy terang arong along voterang selher group asai hem kimi kang pupon Lombajong constituency ke parlo manja pen kahelo kilometer pli dikoy terang arong along vote terang self help group asai hem kimi ingpupon bangso asai hem kimi kang pupon lake dikoy terang arong SGB sinot terang arideng pensi ingpupon bangso amai along vote terang self help group amai pudor sing terang pen mai cheripon bangso amai along kachopapon aluhiaman pen lake SGB ke hairong hang GB kakoti rong hang dikoy terang arong SGB mohori terang manja sport association amai pusar theng ti pen danglok ong dung self help group atum chetong dun pen mai RDP dun jongpon mi voterang self help group ke sing lake there ni pai ke thom ningkan suri nirapli aningkan lake pining an ningkan tretroxy pleng tanglo pinpur pon sinang voterang self help group ta isi lo manja dipuang bong pen nong nam ka che thangklong mate akhiadat ki ong na self help group lo jongpon mi voterang self help group atum sorpara thangnat ka chikia ve pin pen ta mi methang group member bang krege thom do inut along sikain koi cherungsi SBI thap pang chenglo pining an lapen alang litum sai ke deng pon lake rubber katiki check katiki parok jangthong katiki langteng long thom ok ke pangreng lapen bangatuma phan ahut pen mati interest pen tangka ke param highway asai klempon lapen non an crore tangka group pen chebirti longlo lasila pusona sai charlie donangji pusi manpeng alhi sarpo SGP sinot terang pen self help group do anatuma phanta Cepatuk akenang sot pusi than pon voterang self help group amai pudor sing terang mai pulam thenging jepen mesen pen insam jen pen mei pejut pon Manja pen berta pangdak pon sonjetiso News.News Karbi Anglong Kamen rong palpi ningkan krehini so se keso kapanji pen se kachelang mo vejok Karbi Anglong rat chare tumhan kirap kachuhang Lakhain koi raponi lip constituency ke parlo risa khedi buratiso arong amekar kalitang chandratiso achor kamen rong palpi keso ke pangji pen se ke chelang mo ve penajok ningkan krehini so se chelang mo ve bangso ke so ke pangji ka chelangi jiaphan alalitum akhia dat kawe penajok wo chon thombe dosi chejor pen keum chinam iloputa than pon chopang thang kang samadu kedo lapen ki so phan se ke chelangi ji ke api alamlo aniom ki chudunja phanta osomaratum an kangcher ka chiru chijin so mimi an pin puta than pon lapuan ki sum ki pho se ke chelang move ki thitanga son si chemanlo lasiman peng ke dokar Banglaw Autonomous Council CM Tuliram Longhang Dr Mumol Momin MSc Popitro Long Pia Tuma Phan Josimet Alangi Tuma Pandang Rapek Thapsi Kisodet Abang Pia Kamen Rong Parpia Monpi Bina Derapi Alang Limek Kribuk Prupen Tuning Report Account number 314420912002 IFSC code SBIN 0009405 Amen Margaret Strong PP mobile number 9864869006 Nilipen berta pangdakpon Anilson Rongpar News.News Karbi Anglong Okay, mentipen lah. Keso kinon ingkan crazy karaning lok lo. Kopi pia keso lo ni? Keso ke la ke katimi ka chorot ke harja. La pena jok si turun ide lo. Katimi ka chorot ke harja kang sam. Tante kopi hem lo de non tum la bang ke. La da ke tisu hem. Tisu hem di. Kenang li la bang kopi lo pui pi bang ke nang li ke. La pu ke ni li lo ni li tum ke amun pia ke bisi tumbang lo so po ke bisi tumbang lo. La bang so ke so nang li tumalong ka chuning li tumbang ke pini sar
tuli ram long hang la pen sar pu bitru rong pia tu ma pha na pen par sa me sar mumin ni tu ma kaning che thina sar no mol mumin na tu ma phan an sami ni tu ma phan ki rap ki long je phat mate ki rap vek je phan an sinang ni tu mang nu chuning ridun no nasi ni labang so ki rap ki long pe na posini li tum sami puthot alang ni tum phaning ke ching sap ning ching duk thulong je phan si pini nang ni tu ma long chuning ridun lo ren par sami labang so ki so ke ajur ding pick a ki so lo posini li tum se ke chelai phan sami jak kong ve det lo por ma ni tum ke kiduk de atum pina ka masi si ke chelai phan ve det lo si alang li phan chelang poni li tum ning duk ning oi phan si do lo to ajur ding pick lo se alang li phan kang jin so pen po senang li tuma phan pini ka chuni ridon ngalan lo sar tum phan ans ta meni li tum phan kirap ke long je pha senang li tumang lu chuni ridon lo kuthi PLP skolong kuthi PR ora tum kalitang sumila ro hang pe phan ka chiki muasai dengpon Kadam tang jang ni project lo ni phain ko rahini arni arta ki chom hek anim sopi sar therong hang lapen basa pikropi asali tang sumila rong hang pia phan apran kenet abang pu prakash chandra bor thakur lapen nayan jyoti bor thakur atuma phan ahok pet alam ing sai vek nangji lapen law and order arona ting pen ing sai ponangji lapen kok that pi vek nangji pusi ningje pon Anchatakali Nagaon district roharong along katami kalitang sumila rong hang pia kumlin selam vek nangji puta ningje pon Lapen tu dena rong birwar ahavar aragatum do anjing rumpet pen kalitang sumila rong hang pia phan chikimo padopon Lapen birwar ahavar aragatum pen sitami kalitang sumila rong hang pia phan apran karmo dera bangku prakash bor thakur atchor lapen asupo nayan moni bor thakur lado anatuma phan prapchen pet kok that vivek nanggi pusik kehang pasupon Lapen jong sila swalam ki pa juje pulote ansose chisong pon tuji puta pachini pon Lason tak taksi center bazar rensing rong pila pen chapong kro arong rong ni chelang pet si hampangai tialong kalitang sumila rong hang pia phan chekimu asai dengpon lapen ahok pedakang sai padowek nang jiputa hangdon lapen ahok pedakang sai long leti ke kachisong along ar jabdun berji puta chingwai pen chiparai pon News Desk report News.News Karbi Anglong Pini dongkamakam langhan patua klamlong International Labor Day Katalon pon. Aruni pai siarni langhan patua klamalong ni jangkar bianglong Labor Union atum chelang petpen mede talon pon. Lapang so ke talon pon lake kado kawe sai ke klan ke messenger phan pumatha pon si dongkamakam Labor Union atum ta kado kawe chelang petpen langhan patua klamalong lapang suarni talon dun. Lason si pini lapang so mai long non kedom asorkar CM tuliram rong hang lapen MP Horan Singh biatuma phan chop apon bonstame wangpi pejala jok dongkamakam Labor Union President Mongwe Kramsai hin pen mate kachetong dun according jiratum anstame aning oiroi lopusi ninje pon lapen RD ki pidu nangji atum jongsi wangwe cherap dun de plot koson lopota karju pon pedo lapen labang so mai long Kironi Labor Union maipu Horan be lapen dongkamakam Labor Union maipu Mongwe Kramsa pen arisang hotum chetong dun News Desk report News.News Karbi Anglong Pini belta la pansi kanton lo do me thak me kardom